Un glorioso atardi pa bo. Un meimei di e siman aki, den gran manera bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Un siñal ta título di nos devoshonal. Nos teksto di meditashon ta duna nos di konosé lo siguiente, Wèl, ta bon. Señor mes lo duna boso un señal. Mira, e mucha muhé hóben lo sali na estado i lo duna lus na un yu hòmber. L'e yam'é Emanuel. Dios ku nos. Isaías shete, versíkulo dieskuater. Nos ta sirbiendo un Dios, no, ku tin tur kòntròl no solamente riba e mundu aki, sino tambe den e universo i kada elemento ku el a krea. I kere mi, mi ruman, Kada elemento ku Señor a krea ta ku e noble propósito di sirbi i glorifiká Su nòmber santu. Banda di esaki, Señor a pone límite pa ku maldat, inikidat i piká. Importante pa nos komprondé awe ta ku Señor ta ku nos. Meimei di tur e situashonnan ku nos por haña nos aden. Pasobra e Yu a nase kaba. El a biba meimei di nos. El a keda sakrifiká i el a keda resusitá. Pa asina Nos tin no solamente speransa, pero tambe e prueba i garantia pa ku nos eksistensia. Awe, Señor kier pa nos fiha nos mente, spiritu i alma kompletamente riba Kristu Hesus. Pasobra ta pa medio di dje, sí, pa medio di dje so, Dios ta kumpli i ta supli den tur nos nesesidatnan, sea físiko, moral i òf spiritual. Esaki awor ta hiba nos tambe na refiná nos akshonnan. Pasobra e luna ku nos ta den aki, e luna desèmber aki, ta hasi humanidat den su totalidat reseptivo pa ku e Yu di Dios. Sinembargo, Señor ta yama nos atenshon awe pa nos reflekshoná kiko nos ta hasiendo. Den un kombersashon ayera ku un ruman, kaminda bo sirbidor a ofresé ayaka ku nos ta trahando pa bende, e ruman a reakshoná bisando bo sirbidor, Ya pa ku e tempu aki, mayoria hende a hasi nan bestelling kaba. Pasobra ta for di òktober nan ta kuminsá hasi propaganda pa ku ayaka pa ku e tempu aki. Wèlwèl, esaki a pone bo sirbidor reflekshoná riba e echo kon nos ta prepará pa un fin di aña i Selebrashon di e supuesto dia di su nasementu, ku nos sa bon bon ku no ta esun real. I esaki den relashon ku e teksto di meditashon djawe, ku ta bisa nos, Lo yam'é Emanuel, ku ta nifiká Dios ku nos. E punto ta esaki, mi ruman. Ta pa e temporada aki di aña so Dios ta ku nos i nos ta hasi tur e preparashonnan aki? Òf ta bintikuater shete nos mester ta konsiente di ku Dios ta ku nos? Nos ta konsiente ku nos ta biba den un mundu di skuridat i ku nos mester tin e lus di bida, esta, Kristu Hesus mes, pa lusa kada paso, pensamentu, intenshon i akshon di nos? Kon konsiente nos ta ku Kristu Hesus mester ta Dios ku nos bintikuater shete? Wak mi ruman, no tuma e mensahe aki komo un kritika, sino mira kon mir'é komo un atvertensia pa nos no organisá e fiesta i lubidá e doño òf laga e doño mes keda afó. Finalmente komprondé esaki, Dios kier ta ku nos. Nos awor realmente ke ta kuné? Nos orashon, Señor, awe Bo a laga nos para ketu na Bo prekoushon pa ku kada un di nos. Den e bida presente aki, pero aun mas den e bida, sakrifisio i resurekshon di nos Salbador Cristo Jesus. Danki Jesus pa a hasi posibel pa nos ta bintikuater shete den relashon ku nos Eterno Tata. I danki pa a duna nos di Bo Spiritu Santu ku ta bintikuater shete pa guia nos den tur aspekto di nos bidanan. Amen i amen. Bendishon mi ruman e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.